Ассаламу Ӏалайкум. Сан берийн дас дукха болх бо даиман боху. Машинаш таеш ву иза. Цхьацца хенахь буьйсанна 12 сахьт даллалц. 50 шо ду цунна, гипертоник ву иза, шен могушаллина зулам ма де, хьарам ду иза, ала йиш юй сан цуьнга боху. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. ХӀара ма тамашийна зуда ю боху ца дезара. Болх кӀезиг бе бохуш, цӀийнан дерг. ВаллахӀи, цунна, цхьа хьуна, хьо цунна хӀусамнана ю. ТӀаккха хьуна хьайн цӀийнан ден цунах цхьа, цо тӀех дукха болх барна зе хуьлуш гуш далахь цунна могушаллина, ахьа иштта хьехар дар, алар хӀума дац, хьайна зе ма де алар. ТӀаккха хӀоцунах хьайна зе дарх ларло алар, хан хьайна ха хьай, хӀоцунах оцу болх буй, и беш болу болх. И долу дахар цунна дӀадала оьшуш дац стаг. АллахӀан Ӏибадат дарна хан а билгал е еза. ТӀаккха шайн доьзална хан билгал е еза. Хьатта Ӏибадат чӀогӀа деш хилар вай пайхамар цхьаболу сахьабашка деана-кх, чӀогӀа Ӏибадат деш хилла волу Делан Элчан сахьаби. Иза дукха чӀогӀа Ӏибадат деш волуша, шайн доьзална хьакъ дӀалуш ца хилла-кх иза. ТӀаккха кхечу Делан Элчан сахьабичо, иза цуьнгара шайна билгал даьллачу хенахь, хьехар дина-кх цо цунна. Абу Зар варий те бохуш ву со иза. Цо хьехар дина-кх цунна, и воккхачохь са ца сецна. Буьйсанна ша-ша дӀавуьжучу хенахь иза дӀа а вижийтина цо, юха буьйса кхоалгӀа декъе яханчу хенахь хьала а гӀаттавина, хӀинца хьайн АллахӀан Ӏибадат дехьа аьлла цо. Хьайн хӀусамнанца йолуш йолу, цунна хьакъ ларде ахь бохуш, хьехар дина-кх цо цунна, дуй. Хьатта Ӏибадатангахь цхьаьна, и ша йолу хан хьайна гонахьа болчеран лардан дезаш долу хьакъ лар ца деш, иза а цхьаьна дика лоруш ца хилла-кх Делан Элчан сахьабаш. Амма балхаца цхьаьна дерг иза ду, цхьа шеко яц, иза ма шайн диканиг дешар ву шайн доьзална. Амма оццул чӀогӀа стага шен могушалла хӀаллакъеш, тӀаккха я, масалан, АллахӀан Ӏибадат дергахь ледарло яр долуш, я шен доьзалан хьакъ хьокъехь дерг ледарло яр долуш, иза оцу кепара дика дац иза. Цунна хьехар дича дика ду-кх ахь цунна.